Ilmend umulli wis 34 n tefsut Imaziɣen, yeffeɣ-d ussan-agi yiwen usiwel neɣ l'appel s tenyant azal n 40 imeɣnasen n tmaziɣt, anda ṭṭalaben akken ad d-yili tikin s waṭas i tikliwin ara d-yilin ass n 20 yebrir di Tizi Wezzu, Tubiret akked Bgayet. Asiwel-agi yeffeɣ-d mbeɛd yiwet n temlilit i d-yellan di teɣremt gar Aẓeffun akked Bgayet, gar udmawen yettwassnen deg umennuɣ n 80. Nemlal-d yiwen gar-asen, Mass Saɛid Duman, i d-nesteqsa, ad s-id-nsel. Anda d-nessawel i tikli-agi, la marche-agi, u yeɛni anda d-nenna belli hagi, les élections-agi ur ssufuɣent ara, hagi ara xedmen, ur ssufuɣent ara, nekkni ur ffɣent ara fell-aneɣ. U yeɛni anda d-nefka afus, neɣ d-nenna soutien i yimẓabiyen nṭerren tiggura-agi. Imẓabiyen, nekk daɣen icawiyen, daɣen yettwaregmen akkagi di lbaṭel, ur nefhim ara acimi i ten-regmen. Hata, donc, 20 yebrir ad tili tikli, ad nelḥu seg win si l'université n Mulud Mɛemmri alamma d la mairie ɣef 11, s 10. Akken twulef, yeɛni, akken ttilint, akken ttilint akka seg wass-nni akk ineggura, sin. Ma tzemreḍ ad ɣ-id-tiniḍ kan kra n yismawen n wid i d-yekkan i temlilit-agi-nni? Ismawen n nejma ad d-nini di 20 neɣ 25 yid-neɣ, deg-sen yella Saɛid Xlil, yella Ɛaziz Ṭari, yella Mulud Lunawsi, yella Muḥend Ɛerbi Ṭeyyeb, llan, yella winat Racid Ulebsir, llan kra n warrac n Bgayet, ismawen-nsen wamek, qqimen akk deg uqerruy-iw. Anda d-teḍra temlilit-agi-nni exactement? Nemlal di teɣremt, rrif n lebḥer di teɣremt gar Uẓeffun d Bgayet, lǧiha-agi n Cap Sigli. Amkan-agi umi qqaren tiɣremt. Tiɣremt. Amek i d-tella l'initiative, teɣli-d kan akka, neɣ tfekkrem-as acḥal aya, neɣ? D kra n warrac akkenni, yeɛni nettxemmim acḥal ayagi, neqqar-as ilaq ad nemlil, xaṭer acḥal n iseggasen-agi tura, am akken ad d-nini nebḍa am ibawen ɣef lluḥ, tamsalt-agi n tmaziɣt n wakken nwala mazal ur tefri ara, ilaq ad nemlil, ad nemsefham wakken ad nkemmel amennuɣ. Amecwar. Asiwel-agi s tenyant azal n 40 wudmawen yettwassnen f umennuɣ n tmaziɣt, gar-asen Mulud Lunawsi, Saɛid Xlil, Malika Baraka, Ḥmed Ayt Bacir, Ɛebbuṭ Arezqi d wiyaḍ nniḍen. Ad d-nernu kan ad d-nini, yella diɣen usiwel nniḍen sɣur le MAK i wass n 20 yebrir, dima i tlata n temdinin n tmurt n Leqbayel i d-nebder. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.